Keere lassinoonni ayirradda aatanonkenna runsaanonke barra Sidaamu Televizhiinenni qixxaabbino odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo keeshsheemmo ani Indiriyaas Baqqaliho. Sa'u ontayina sase dirrara fayyimmate handaarinni dagate mitiimma ikkitino xibbuwa xiinxallote badatenni mitiimma tirate loonsanni looso kaajjishate halamaano bissa irko jawa qeecha afidhinota Armaawer Hansen xiinxallote inistituute xawissu. Inistituute Sidaamu, Wodiidinna Benshaangul Gumuzete qoqqowubba ledo fayyimmate xiinxallo aana amaalamate hasaawa assitino. Akaalu Xilahunihu odoo qixxeessino. Awuroppu kiironni tonaa honse lamala yaano sa'u ontayina sase dirra albaanni Siwidishetenna Norwete mootimma irkonni Lepersi woy anatu dhibba gargarate aana illacha assite xiinxallote looso batinye loossanni nooti Armawor Hansen xiinxallote inistituute mootimmanniwa higgu kawa dagate giddo fayyimmate mitiimma tirtanno xiinxallo uynoonnise sokka garinni loossanni afantanno yinohu Armawor Hansen xiinxallote inistituute qaru dayrekitere Piroofeeser Afeworq Kaasu. የአርማወር ሃንሰን የምርምር ኢንስቲትዩት እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር በ1970 በቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ Awuroppu kiiro tonaa honse lamalawote Nigusichu Hayle Sillaasenni maassante hanaffinoti uurrinsha hatte yannara Lippersi woy anaateessanno xibbi hala'lino yanna ikkasinni konne xibba xagissanno Alerti Hospitaale ikkase kaiminni Norvetenna Siwidinete sayintistooti halamaano hassanno woyte tenne uurrinsha doodhite looso hanaffino. Hattenne yannara mootimmannita ikkitinokki uurrinshanni hananfoonni loosi xa kayinni Fayyimmate ministere hunda ikkite mootimmatenni irkisante looso xiinxallotenni irkisante loossanni afantanno. Fayyimmate xiinxallo halashshatenni dagate mitiimma tirate Sidaamu, Wodiidinna Beenshaangul Gumuzete qoqqowira hattono yuniversitubbate ledo halamme loosate dandiissiisanno hasaawa ikkasino Piroofeeserichu xawise, inistituute kalqete deerrinni adhamamooshshe afidhino fayyimmate xiinxallo joornaalete attamsiisa dandiitinnotano kulino. ከባህል ሕክምና እስከ ፋርማሲቲካል ማኑፋክቸሪንግ ስራ ድረስ እንዲመራ እንዲመራመር ተብሎ የተቋቋመ ተቋም ነው። Budu hikkiminninni faarmaasete manufakcheringe geeshsha xiinxallo loossanno gede hende uurrinsoonni uurrinshaati. Qaru loosise xiinxallote taraabbannonna taraabbannokki xisso aana, layinki loosise yannate egennonni irkisante loosantanno gumma, kittiwaatete loossa, budu xagga yannate egennonni horote aana hosiisate loossa jawa illacha tugge loossanni no. Konnira tini uurrinsha loossanno loosi uurrinsha'ne ledo xaadanno looso ikkasinni mittimmate loonso yineeti ki'ne woshshinoommohu. Sa'u ontayina sase dirra giddo Armiworen Hansen xiinxallote uurrinsha batinye xiinxallote loossa kalqete deerrinni egennantino joornaalooti aana xiinxallote loosose attamsiissino. Armoor Hansen xiinxallote inistituute dayrektoreete hunda xiinxallote gaamo massagaanchi sayintistichu Andargaacho Birukihu, shekkeerete xisso, shombu nimooniyunna woloota taraabbannonna taraabbannokki xisso aana xiinxallo assate ledote xaggano xiinxallote kalaqate looso xiinxallo assatenni manchi beetti qarra tiranno looso loonsanni afammeemmo yino. አርማወር ሃንሰን የምርምር ማዕከል እንግዲህ ከተቋቋመ ጊዜ ጀምሮ እውነት ለመናገር በጣም በጣም መሰረታዊ የሆኑ መፍትሄ Armiwoor Hanseni lowo looso qarrubbate tiro uyitanno xiinxallubbate loosono loossino. Tini xiinxallono gobbate calla ikkikkinni kalqete dagoomirano horo uyitinote. Anaatu xibbinni hananfe shombu xisso, HIV aana jawa xiinxallote looso loonsoonni. Konninnino hikkiminnu owaante uyinanni hayyo woyyeessano dandiinoonni. Xa haaro tantanonkenni xagga laashshate, kittiwaateno laashshate looso, xibbuwa anfanninna gargarranni hayyo hattono leellishanno udiinne laashshate looso uyinoonninke qeechi garinni loonsanni hee'noommo. Inistituutete halammete fayyimmate xiinxallo loosate mittimma kalaqqino Sidaamu, Beenshaangul Gumuzetenna Wodiidi qoqqowi fayyimmate biiro battalate fayyimmate xiinxallo halammete loosatenni dagate fayyimmate mitiimma tirate loossanni afantanno looso kaajjishshe suffanno gede irko assanno hasaawa ikkasi xawissinno. እንግዲህ እንደ ቤኒሻንጉል ጉሙዝ ክልል በጣም በርካታ በምርምር ሊመለሱ የሚችሉ የጤና ችግሮች እንዳሉ እና Benishaangul Gumuzete qoqqowi gedeno batinye xiinxallotenni higganno fayyimmate mitiimmuwa hattono fayyimmate hunda afantanno pirogiraamubba nooti leeltannonke. Ikkinohura Armoor Hanseni gedee xiinxallote mereershi wolootta xiinxallote handaarinni bobbakkino uurrinshuwa ledo halamme loosatenni mitiimmubba tirate qixxaamboommotano xawisate banxeemmo. Xiinxallote loosi hoogiro loonsayi loosi roore yannara taje calla ikke gataahu. Kayinni xiinxallote ledo irkisamiha ikkiro dagateno dagate qarrano soorro abba yine agarrayi. Halaalaancho tajeno xiinxallote afi'nayi yine ka'ne hakko gari hendayi daafira tenne xiinxallote irkisa hasiissanno loossa yine ka'ne hakkii saenna poolise mootimma fushshitaaterano xiinxallo dugugguru miqicho ikkite kaa'litara dandiitanno. Tewo madirakeno la'nummote gede mitte qoqqowu qarri maati, qoqqowu xiinxallo hasi'raahu maati, hatteera hiitto kaa'lama dandiineemmo yinayita tenne xaadisate ikkewo daafira tenne kaayyono tewo horonsi'ne ka'ne tenne bandoommo qarrubba xiinxallo hasidhaata shiqinsheemmo ikka tini lowo geya kaayyotenna danchummate yine kayisa dandiineemmo. ባለፉት 4 ዓመታት በተለይ ለውሳኔ ሰጪነት የሚያገለግሉ የምግብና ስነ ምግቦች ላይ በርካታ ምርምሮችን አድርገናል። Sa'u 5 dirrara sagaletenna sagalete amado aana batinye xiinxallo assinoommo. Wodiidi qoqqowi fayyimmate instituute gede tini xiinxallono loosonke woyyaawino garinni loonseemmo gedeno kaa'litinonke. Tenne jawa uurrinsha ledo halamme loonsoommokki loossa bayomeedikaalete widoonni noo xiinxallote looso loonseemmo gedeno kaayyo uyitannonke. Yanna yannantenni wedellu loosu kaayyo kalaqo horonsi'rate lao woyyaabbanni dagginota Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma loosu dandootenna interpiraayizete latishshi biiro egensiissu. Biiro sai 6 agani giddo calla sajjoo kume aliidi wedellira yannatenna uurrinshu looso kalaqa dandiitinota xawinsoonni. Yisaaq Fiqru odoo qixxeessino aananno garinni shiqishanno. ይርጋለመቴ quchumi ባለው አየር ብሎኬትete loosu maamari ontu addi addi yuuniversitubbanni maassante fultino wedelli tenne yannara mittu maamarinni tantanante loosu giddo noota kayissanno. መንግስት ተቋሚራ ተማሬ maasamme dange yaw መንግስት agadhatenni yine ontu beetti gamba yine tantanammoommo manufakcharingete zarfenni ብሎኬት አምራች ማህበራቲ Daalle woradi daaggi olliira settana sasu wedelli mitte mootimmanna halamaano bissa qixxeessitino sheede giddo abukaadote kaashsho qixxeessitanni noo wedellino albira lophote hexxo amadde noota kultanno. Daraarcho yine sayyammeenna ontu mitto ontu waaxonni mitte chigginyicho 6 birrinni 2 birri geeshsha kayinse xa addaqqalate widira qolle shiqqe yineeti hee'noommohu. Xaaddanno mitiimmubba yannatenni tidhama hoogase kayissinori handaara handaaraho tantanantino interpiraayizooti mootimmatenna halamaano bissawaanni hasiissanno irko afidhuro gumaamma ikkate kaajjite loossanni noota kultanno. Xa alba hinge ha'neemmokki gede shiimicore xa loonsoommo diinnicho mirte massine liishshi'neemmo bayichi dinonke gini kayatte xa'mi'ne hee'noommota qolleemmo'ne noonke. Siminto hintsu massaariyunni marre hidhineemmo yineemmoti lowo geeshsha qarrissaanke ninke saante anga hakkee afi'neemmokki daafo. Konni arri yaa gorsu sindete loosira kayissionke ate loonseemmo gede sae kayinni giirame ba"ate huneetino maatiro danfoommo. Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma loosu dandootenna interpiraayizete latishshi biirora layinkinna baadiyyete loosu kaayyo kalaqo handaari sooreessi kalaa Keffiyalo Kebbedehu kunni baajeettete dirira 6 agani giddo sajjoo kume roortanno wedellira addi addi handaarinni loosu kaayyo kalaqa dandiinoonni yaanno. 6 agani giddo sajjoo kume lame xibbenna layina lame ikkita wedellira loosu kaayyo kalaqantiyo garaati noohu. Kuriuu giddonni 4 kume layina sette ikkitaari digirete maassantiyore ikkitiyotaati laa dandiinayihu. Hakkii gobbaanoori 10 kumi ale ikkitaari diploomunni maassantiyori tantanante loosu giddo eotaati la'nayihuna. Liqoo shiqishate ragaanni layina 4 miiliyoona ale ikka birra 6 agani giddo shiqishate dandiinoommo. Liqoo qolsiisateno hattonni baxxewo illacha uyine loonsa hee'noommo. Biirote layinkinna quchumu loosu kaayyo kalaqote handaari sooreessi kalaa Taariku Doonqiusi widoonni quchummate qarqartorano sase handaarranni wedellaho loosu kaayyo kalaqa dandiinoonni yee interpiraayizootu gummaamma ikkanna hoogansa buuxate deerru deerrunni irkonna harunso assa hasiissannotano kayisino. Quchumu gibirinni industiretenna owaantetenni kalaqate dandiinoommo. Konne kalanqayi woyte gizu pirojekitubbatenna mangistenna mangistaawe ikkiteokki uurrinshubba ledo halammeeti konne looso kalanqayihuna xa kalanqoommohunni hee'noommo deerri danchu deerraati noohu. Bizinesi pilaaninsa gari hadhayino dadhayino taata dikko kalanqayi di kalanqayi taata dikko kalanqayinsa siraati awaajjuno insa insawa interpiraayizoota heewisiinse 10 miiliyoone geeshsha aa dandiinayi kaayyo kalaqa dandiinayi. Kayi konne kaayyo kalanqayi woyte konne biddissa horonsidhe ka'e eelaanni woraddatenna quchumate heedhawo massagaano tenne likke irkonna harunso assa hasiissaata. nootaati kayisammora hasireemmohu. Biirote sooreette riqiwamaanchi kalaa Teediroos Gabiibihu wedellu yannatenna uurrinshunni gibrinnu, manufaakcheringete, manaaddanna jajjabba industirubba, sagalete loosinna addi addi handaarubbara bobbakke loossanni no yee, wedellu aana laote soorro dagganni nootanna aanteteno kaajjado loosu bude kalaqate qajeelshunni irkisate loonsanni yiino. Looso doorrikkinni teora ikka loonse ga'a hasi'noonniha doore loosa dandiinanni kaayyooti noohu. Techora noohura ingeeje ikkine loonse woynim e'ne loonse tantanamme isi mayra barru loosi jammare dikka. Looso yinoonniwa e'ne loonse ga'a kayinni wolqa lexxite hadhanno wote meessi giddo noo buqqeete giddo noo egenno or taalente gobba qolle fushshine loosa dandiinannihura riikkama dandiinanni kaayyo noo daafira tennera kunni diri giddo loosu budi aana work ethics yineemmote aana addi gari loosate qixxaambeeti hee'noommo. Kalaa Teediroosi ledoteno, tantanantino Interpirayzootira yannatenni liqoo shiqishanna liqoo qolsiisatenni kaajjado harunso assa hoogate mitiimmubba taashshinanni wedellaho injoo kalanqe qansootu heeshshote woyyimmara halamaano bissaa ledo waaxamatenni loonsannitano xawisino. Suuqo gamba assate, gamba yitino suuqo garunni taje amadate, liqoo gamba assate, gamba yitino liqoo garunni taje amadate, qoqqowunni mootimmatenni dirra jajja wedelluwi mannu woyi dagatewi gamba yitino suuqo ragunni qole dirrisate aana mito mitowa laanfe leeltanno. Ikkirono kayinni waaxamme ha'nanniiti hee'noommohu. Lewu aganira loosu kaayyo kalanqoonni sajjoo kumi aliidi wedelli giddo tonaa ontu kumi quchumu handaarinni hakkuri giddonni settu kumi aliidiri gibrinnu handaarinni tantanantinota biirote taje leellishshanno. Babbaxxitino kolleejjubbanni rosonsa jeefisse looso afidhinokki qansootira harancho yanna qajeelsha uyne muli barruwara Saawud Arebiyanna wole gobbuwa looso soyaate balaxote qixxaawo assinoonnita Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Loosu Dandootenna Interpirayzete Latishshi Biiro xawissu. Tenne kaayyo horonsi'raano ikka hasidhanno qansooti Ammajje lemiina lamalunni kayse sajjuu lame kume tonaa onte maarote diri geeshsha doorroonni woraddatenna quchummate gashshoottara loosu dandootenna Interpirayzete hattono loosaasinetenna dagoomitte hajubba borro minnara shiqqe borreessante qajeelsha adhitanno gede biiro sokka sayissino. Ledonniti tittirote odoo noonke. Qoqqowu Loosu Dandootenna Interpirayzete Latishshi Biiro Layinkinna Rosunna Qajeelshu Handaari Sooreessi Kalaa Tesfaye Deewisohu, mootimma gobbate gobbaanni seeru doogonni hadhe loossanno qansootira kalaqqino injo kaiminni muli yannanni Saudi Arabiyahonna wole gobbuwara mini amadooshshinni, sagalete qixxeessonninna daaima awuutate ogimmanni lame lamalara qajeelshine Sidaamu qoqqowinni sette kume loosaasine soyaate mixi'noonni yiino. Tennerano Ammajje lemiina lamalunni kayse sajjuu lame kume tonaa onte maarote diri geeshsha woraddatenna quchummate gashshoottara Bansa Daayye, Alatta Wondo, Irgalametenna Hawaasa loosu dandootenna Interpirayzete borro minnara hattono loosaasinenna dagoomitte hajo borro minnara shinqe borreessama dandiinannita xawisino. Borreessantinorira qoqqowoho afantanno shoole kolleejjubba giddonni Badheessa mittunni kayse tonaa lewu lame kume tonaa onte maarote diri geeshsha qajeelsha uynannita kalaa Tesfaye huwachishino. Konni albaanni qajeelsha uyta sa'inoti shoole kolleeje doorantinoti noonke. Tini kolleeje Hawaasi Poolite mitte umiti lowoha ontawo anga ale yinanni deerrinni duqqa dandiitawoti qajeelsha dandiitawoti mannu wolqanna qajeelshinanni uduunnichi wolqa uurrinshate wolqa noose kolleejeeti. Hawaasi Pooliteknik kolleeje. Layinkiti Irgaalamete tekinikenna ogimmate kolleejeeti. Tinino seeda yanna rosichooti afidhinohu. Konni albaannino tonne tonaa onte diro hanafantunku hanaffe konne qajeelsha umosi dandiissite uyitanni lowo qansoota gobbara bobbohassa keeshshitino rosichono afidhinote. Qajeelshinanni uduunnichono ikkadimmate afidhinote. Sayikkiti Alatti Wondi tekinikenna ogimmate kolleejeeti. Iseno mittu suudinni tenne ku'uri wonanku lamenta kayisummori geeshshi deerrinni qixxaabbinote. Shoolkitinna xa mannu kiiro hala'litanni hadhanno daafira tini sase calla di''ikkitanno yinanni. Konni alba konne looso loosate konne qajeelsha aatenni baxxeewo garinni afantannoti tenne xa kayisummo sasente. Xa kayi kiiro lowo geeshsha luphite mannu uyinonke kaayyo hala'lado ikkitinohura batinye kiiro mannuytinna qansootuyti daggaa yine hendayihura Daayye Pooliteknik Kolleejeno lendoye shoole assino. Tini shoolenti konne qajeelsha aate feeffatte noote. Konne qajeelsha beeqqa dandiitannori albi tonaalamenna tonne kifilera gobboomu fonqolo adhite jeefissinorinna roorenkanni balaxo uyinanniri jajjabba rosu uurrinshubbanni fultino qansootira ikkasino huwachishino. Balaxo uyinannihu addi addi uurrinshubbanni aliidi uurrinshubbanni maassamino manniraati. Hallanyu yuniversitubbano ikko mootimmate yuniversitubba fuleyo manni hakku mannira balaxe uyinanni. Hasattote likkenni wolootuno shiqqe qajeeltanna balaxolla uyinanni yoommo ikkiina wole ollaa diyoommo. Kuyi daafira yuniversite fuleyo manni balaxe konne alba qajeele noo manni enna konne looso tenne gobba giddo bobbahe onanku kayinsumma sasunku dani ogimmanni yannate geeshshi qajeelshano adhe hatteenni keename dandoosi buuxame sertifayide ikke taje afire bobbahara hasirawo qansichi baalunku sanyote barra 22 ammajje 22 jammare 22 hanafe sajjuu geeshsha borreessammayi yanna ikkiteyo daafira wona yoommo'ne borro minnara quchummatenna woraddate loosu dandootenna interpirayizete latishshi borro minnaranna loosaasinetenna loosisiraanote borro minnara shiqe borreessamaho yanna tenneeti 4 barraati borreessamaho. Qajeelsha adhite keenante sa'ino qansooti looso bobbakkanno yanna bandoonnitano buuxisino. Looso bobbankayihu badheessa 22 badheessa 22 ninke loosunna dandoote ministerera sayinseemmo qansoota konne hakkuyi garinni gobbate deerri baalunku qoqqowi noohanna quchumu gashshoottanni nooha gamba assite tini ministere gobbara bobbaassitawo hatte hasidhawo gobbaraati shiqishshawo ollonkoonnihunna wiinama ikkeewu ramadaanute muslimete tsoomi eara mule no daafira balaxe mannu kuni mare diilallote gade rose dagoomu hakko nou ledo xaade qixxaawo asse agara hasiissawo daafiraati ollonkaa hee'noonnihuna. Tenne kaayyora 202 anga horonsiraano ikkanno yine bandoonniri meyare ikkanna qaaqquullu awuuntera hikkiminnu ogimmanni qajeele fulinorira kaayyo hala'lado ikkaseno coyi'rino. Konne qajeelsha uyinanni yannara mootimma qajeelsha aatenna loosu kaayyo kalaqate gobbaanni wole qixxaawo assitinokkita kulinohu biirote layinki sooreessi qajeelaano 3 lamalara qajeelsha adhate martanno yannara gallanni base intannirenna wole fulono uminsanni qixxaawa hasiissannotano buuxisino. Lukkuwu ceatto handaarinni tantanante mittu barri caaccuurre adhite loosirate bayicho qixxeessidhe baatooshshe baaxxiturono caaccuurru daa hoogasinni tootayyaabinota mitu mitu Daalle woradinna Irgaalamete quchumiri coyidhu. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma loosu dandootenna interpirayizete biiro Itchikin yaamantanno lukkuwu caaccuurre shiqishshanno uurrinshara 12 miiliyoone birra baantirono yannatenni iillisha hoogate mitiimma noota buuxissino. Yisaaqi Fiqru. Daalle woradi duubbe olliihu wolliimma lukkuwu ceatto maamari caacurre shiqinshanninsa gedenna hattono minu kirirano baaxxite 3 agana wo'ma tootayyaabbinota xawisanno. Annuwanke qarrinse hakkuyi gedensaa hooggewo birra layinkimeeshsho insawi adhine birra liqii'ne quxxaba qoxxophine qoxxophinummo gedensaanni looso e'inayi soorro abbitinayi yineennanke qaxxale looso e'noommo. E'nummo gedensaa xaa geeshsha doogote aana kawa ka'a hinge hee'noommo. Takaraayya eneennanke mine akkaraayya''noommo. Minu manchu misi birra xaa geya sasu agani giddo mulla adhayi noonke. Caacuru xaa geya ninkewa daye diilleho. Yawu 10% qoxxobbe teennanke 10% marre oomote qoxxomboommo. Biizinesenke loosanteehunni 19 kumenna minaamine birra qoxxomboommo oomote marre qoxxombo. Yirgalamete quchumiri digiretenni maassante 9 ikkite tantanantino wedelli no. Mootimma liqoo uyite sheedeno qixxeessiteennansa kayinni birru baatameenna caacurru shiqa hoogansanni mitiimmate giddo nootano coyidhanno. Tini sheede leeltawo'neti mangiste kaa'lo assite fano base uyiteenna uyitewo birri aaninni iddisaate assine jawa woxe fushshine qixxaawo ninketa assine iibbado yannara mittu barri caacurri iibbado yannasira gana qiidu daanno wote bexaam kabbaadansa taqoaqqama didandita hattee woqite agarewo garinni mangisteno doggama assiteenna biddireno uyiteennanke qixxaambe Ethio kichinete mittu caacurrichi 113 ብር ከምናምን ሳንቲም ኩሙ caacurrichita 113 ሺህ ከምናምን ብር አስገብተናል። Kaffale darrasanyo calla mandoomo xaa geeshsha caacurru didayno. Birru oomotenni liqii'noommoha ikkasi bikkinni yannatenni loonse liqoo qolle heeshshonke massaqqa hasi'neemmo yitinori wedellu ikkadu qajeelshi hoogano wole mitiimma ikkasenni mootimma illachiisha hasiissannota buuxissino. Caacurra assine gara dironsoommo hakkoye amasi silxana da'noommo qajeelsha. Konne ikkino daafo xaa geya hee'neemmoti tankarattantayi doogote aana tenneeti. Indoom ninke tabasaaca'ne uyinoyinkericho ninke qoxxomboommoha qollonke loosu kuni gatonke dureeyye tadaraajje'no woyyaanke taarichomosi yitinoommo. Lama gani giddo caacurri'ne heedha'ne hirtinayi noo'neoni mangisteha baattinayi baateno xa sayikki aganaati. Mangistete adhinoommoha qoxxombe qolleemmoti gattanna ninke uminke da'noommo kiisenke kawa ka'a isi callu illaanke ammalallansa hirate calla hee'neenna kiisenke noori xaadirraani marre hee'noommo. Ganaani kuni birru qolleemmo ninkerano idawalla yanna hulette damu qiidu yanna daggayi no abbinoommo caacurri qiida taqaaqamate bexaam kabbada ninke baqete zigijite assine gundoommo ontu ተደራጀነው ontunku digirete osooti ተከራያነውሞ ምንጅራ ጫጩሩ ዳንኔና ማብራቴ ሱሮሞ ማስኔ ሰጋቱራ ወሮሞ ጫጩሩ ዳይረ ወራዲቾ አኮይ ባላ ማጫጨነሞ ጫጩሩ ዳንኔን አጋሬነሞ ሚትረ ሎንሶ ሙርጂ Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma loosu dandootenna interpirayizete latishshi biirora layinkinna baadiyyete loosu kaayyo kalaqo handaari sooreessi kalaa Keffeyalo Kebbedehu lewu agani giddo lukkuwu ceattora 12 miiliyoone baaxxitino interpirayizootira Itiyo Chikine yaamantanno lukkuwu caacurre shiqishshanno uurrinsha yannatenni shiqisha dandiitinokkita buuxisanno. Lee xibbe interpirayize caacurreeti qixxeessitaa gedeeti mixo amandoommohu lewu agani giddo wode xibbenna settayina lamala ikkitaata callaati jeefisa dandiinoommo. Hakkii gobbaanni 12 miiliyoone ale birra kaffa'litino interpirayizooti Itiyo Chikene yannate caacurre iillisha hoongete agadhite noori nootaati bada dandiinoommohu. በተለይ ኢትዮ ቺከን caacurre qixxeessate wolqansa leddaa gede assayeta hajo la'a bissa ledo hasaambeeti hee'noommohu. Biirote sooreette riqiwamaanchi kalaa Teediroos Gabiibihu caacurru shiqqo ledo leeltino mitiimma tirate xiiwo kalanqanni hee'noonnita buuxisanno. Caacurru daannohu Itiyo Chikinna dirijitubba Shawa akkawara noo dirijitubbanni daannohu. Xa kaffalame noo jajji lowoho. Caacurru dayikki lame sase aganaati ikkeehu mittu bari caacurri yaate. Hatteera xiimbeemmo. Yaw ninke assa dandiineemmoti hatte dirijjite ledo xaaddaati ninketi saadatenna qulxu'mete biiro rakke abbitaa gede assate. Sidaamu televizhiine Itiyo Chikin yaamantanno caacurre shiqishshanno uurrinshata Hawaasi sina dawaro xa'mate borrotenna bilbilunni xa'miturono dawaro qolate fajjamaano ikkate didandiitino. Dagate latishshunna danchu gashshooti xa'mo ikkitino safote latishshi mitiimmubba tirate aantete addi illachinni loosa hasiissannota keennoonnita Malga woradi gashshooti amaale mini egensiisino. Amaalete mini ontikki doyicho sayikki loosu diri lemiina honsikki uurrinshu songo harise lewu agani loosu gumulsha keeno assino. Biruktaawit Biraanuti odoo qixxeessitino. Malga worada amaale mine harisinno ontikki doyicho ontikki loosu diri lemiina honsikki uurrinshu songo aana baalante woradu gashshooti borro minnati lewu agani loosu gumulshi keeno shiqqino. Keeno harunsite hedonsa kayissinori amaalete mini uurrinshu komite latishshunna danchu gashshooti mitiimmubba ikkitanni leeltanno addi addi hajubba taala hasiissannota kayissinno. Gaamaareeyyete rosi aana mito mitowa xe'ne hee'ra, irkissaari eela guutte adhino ikkita laafa midaadooti yine la'noommo. Wole fayyimmate borro mini dagate uynanni owaante dagate uynanni owaante ajje leeltinota ikko. Fayyimmate uurrinsha fulle la'nummo woyte barritino aamanturo hashshi hashshi agilgiloote dafidhino. Layinkimeeshsho tenne haaroonsa umise laafate. Kitittilenna quxuxxurete loosi supervizhiine assinanni loosi laafaho. Gugumunna wotaru anganni xalalu wayi qarri xe'ne nootaati la'noommohu. Hattono Maadhichi quchumi xalalu wayi dagate horo uyikkinni uurre keeshsha mitte danchu gashshooti qarrubba ikkase, wole sasunku quchumira giddo giddo giddoodi doogga fa'nama hooga tini daganke giddo danchu gashshootubba ikkitinotanna konni dirirano hanafantanno yine gumulloonni doogga yannatenni loosu giddora e'anno gede kaajjado harunso assano hasiissannota. Co'ichimmansa ledo noo mitiimmano sasunku quchumi quchumaho yinanni akata afi'ra hasiissasi yaate. Tenne ledo co'ichimmansa ledo noo mitiimmano tidhama hasiissannotaati. Hatteenna quchumu te giddo mitte maati taala hasiissaati qeeroo waante ledooti. Qooxeessaano dagarano qarra shiqisha garinni takku xa qeeroo saada massine gorrine base umise mitiimma afidhinote. Amaalete mini miillano woradaho dagate jawa huluullo kalaqqanni leeltanno xalalu way doogotenna caabbichu hoongi mitiimmubba tidhama hasiissannota xawissinno. Giddo doogo diloosantino, taaga shiima yanna jammarre qolle xoyissine hunnoonnina gobba bawwozi dino, katamu giddo bawwozu hasiisawo, caabbichu hasiisawo, mannaariya kayinni hakkuye taagaha kayinsayiniha kayinsi ikki agurro yinoonninso agurroyi ikkiha ikkiro kayinni hiissinoonni mayiraatiyya giddo noosire hasiisaasire wonshinanni ikki mikinaati. Taaganketi mayi lexxitionke Tunsichu taagankeho, kurraase taagankete ikkinnina diafi'noommo xaqqaame yite qirreeta kalaqidhino. Latishshunna danchu gashshooti mitiimma ikkite leeltanno safote latishshi xa'mo dawarateno addi illacha tunge loonsannita woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Geetaacho Kebbedehu coyi'rinno. Gin loonsayi hee'noyirichi aana woraduno hala'lado ikki geeshsha, quchumuno hala'lado, baadiyyeno hala'ladote, addi additino jawaatu midaadi hee'rinte gede laafu midaadino barkaatu no. Konneno amaalete mini uyinke gari la'ne amandoommo gari taashshineemmo. Aantete gatewonke agani giddo konne arramme loonse daganke horaameette assa hasiissanno. Maatete jireenya buuxisiisa hasiissanno. Mootimma shiqishshaare wona nummo gede doogo caabbicho assitawo sharro heedheenna annu annu doogo calla daggenna ikkikki doogote ragaa afi'raaricho irsha loosa hasiissanno. Loonsiro lopha dandiinayita. Maatete jireenyaati yinoommoha wona nummo gede dukkote ragaanni, saadate sircho woyyeessate ragaa xaa yannara ha'nanni hee'noyita aana halashshine loosa hasiissaata baalunku gimbaare qiddeme ikkine buxima hunne hala'lado daganke horaameeyye assa dandiineemmo gede sharrama hasiissaanke. Dagate uynanni owaantenna soqqansho woyyaawa hasiissannotano xawisinno. Woradinke giddo damooza itaahu sase kume ale gayino manni no. Kuni manni dagate owaante aanno. Dagate jironni, dagate kiironni qamarete beenkoyi baajeette itaaho. Kuni manni Malga daga giddo damooza baantayisihu baalu dagate owaante suwashsho garu aa hasiissanno. Konni ragaa la'ne keennummo woyte maa lambeemmo yineemmo xa hee'noommo gari woffine hee'noommo. Kawii fula hasiissaanke yine keennoommaati. Wona uurrinshu komite kayissaatino kaawinenkeno tee keennoommote. Woradu amaale minihu qaru songaafichi kalaa Miliyooni Geetaachohuno amaalete mine assinno lewu agani loosu gumulshi keenonni haammata dagate xa'mo dawarama hasiissannoseti noota xawise, tennerano jawaatu loosi aantete agadhannota keennoonni yiino. Safote latishshi loossa dagankera badhete miqichooti. Dagankeno xa'midhannohu waannu safote latishshi loossaati. Doogga mite mite mereero loosantanni heedhe bushshu looso loonseenna xaxare uddisiisikkinni dagate danchu gashshooti qarra ikkite leeltanni noori hala'ladu nooricho basete geeshshano iilline ha'ne uurrinshu komiteno towaante irkote loosono ikko qorqorshu loosono loonsanni ha'neemmori anga gale noonketanna mini looso ikke noonketa keenateeti dandiinoommohu. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu Televizhiinenni qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo ani Indiriyaas Baqqaliho. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawo ledora dancha keeshsho ikko'ne. Ane widoonni keerunni.